Iwake sing akeh. Ditindhi. Hah? Wis. Aja oke ra ngumani kancane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Sigit Pak GS. Oke, hari ini saya kondangan lagi teman-teman. Ini hajatan pernikahan dari teman saya Mas Arif Munandar. Mas Arif Munandar hari ini nikah dengan Ustadzah pondok, yaitu Ustadzah Nisa. Ini lagi persiapan untuk akad nikah di Masjid At-Taqwa di daerah Perumahan Duta Permai, Tangerang, Jawa Barat. Oke, kita tunggu. Ini lagi persiapan menunggu penghulunya, pengantinnya itu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Arif Munandar bin Haji Nurido, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan putri saya yang bernama Anissa Nurul Fatimikrum dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Anissa Nurul Fatimikrum binti Kabajirno dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Amin. Alamin. Barakallahu lana wa barakallahu ma ba'da fi 'abdihi ma al-Fatihah.
akad nikah ini sudah selesai teman-teman. Sekarang kita akan menuju rumah pengantin putri untuk acara walimatul urus. Oke, nanti kita segera ke sana. Joko iwak sing akeh ditindih. Hah? Wes. Aja oke ranguan iki kancane. Tanduk. Rezeki kita makan siang ini di Tangerang teman-teman, di daerah perumahan apa sih nih? Deket Bandara Soekarno-Hatta. Menunya bakso sama sapi. Yuk makan. Ini dia es kopior teman-teman, es kopior. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun hujan tetapi tetap minum es karena Sigit pakai es. Halo. Tanduk pura. Sigit pakai es. Tuh ada esnya itu, pakai es beneran. Alhamdulillah rezekinya di Tangerang pagi ini. Ya kita mau difoto. Kalian mungkin nutup pinyong. Bapak belah sini ya, belakangnya. Ya. Abang mati. Oh iya. Iya. Ini yang gede ini di depan. Iya. Maaf nih. Oke, siap-siap ya, ini bentar lagi mau difoto sama pengantinnya. 1, 2, 3. Ya, ini baru saja foto dengan pengantinnya. Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Oke, acara ngiring kemanten lagi kita di Tangerang hari ini sudah selesai. Terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa klik subscribe karena subscribe itu gratis tanpa DP dan tanpa cicilan. Bayar. Gratis selama-lamanya. Oke, sampai bertemu lagi di video saya berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.